This film explains something called the framework for change. Mae'r ffilm hon yn egluro rhywbeth a elw'r fframwaith ar gyfer newid. This is part of the Social Services and Wellbeing Act evaluation. Mae'n rhan o werthusiad y ddeddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant. Welsh Government has asked for the Act to be evaluated to see how effective it is. Gofynnodd Llywodraeth Cymru i'r ddeddf cael ei gwerthusio i sefydlu pa mor effeithiol ydy hi. What is the Social Services and Wellbeing Wales Act 2014? Beth ydy'r ddeddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant Cymru 2014? The Act tries to Mae'r ddeddf yn ceisio make life better for people and their carers, gwneud bywyd yn haws i pobl a'i gyfalwyr, make social care law easier to use, gwneud cyfraith gofal cymdeithasol yn haws i'w ddefnyddio, give people stronger voice and control, rhoi llais cryfach a reoliaeth i bobl, make sure people get the help they need to lead a good life. sicrhau bod pobl yn cael yr help sydd ei angen arnyn nhw i fyw bywyd da. Say what social services will be like all over Wales. Yn datgan yr hyn fydd gwasanaethau cymdeithasol yn ei cynnig ledled Cymru. Say how social services will work with health services and other services. Yn datgan sut bydd gwasanaethau cymdeithasol yn gweithio gyda gwasanaethau iechyd a gwasanaethau eraill. Make sure communities have a chance to offer their knowledge and experience. Sicrhau y caiff cymunedau gyfle i rannu ei gwybodaeth a'i profiad. Keep people safe from abuse and neglect. Cadw pobl yn ddiogel rhag cael ei camdrin a'i hesgeuluso. The Act has 5 principles which guide what it tries to do. Mae 5 egwyddor yn ddeddf sy'n arwain yr hyn mae'n ceisio ei wneud. Prevention, Atal, well-being, llesiant, voice and control, llais a rheolaeth, co-production, cydgynhyrchu, multi-agency work. gwaith amlasianteithol. Evaluating the Act. Gwerthusio'r ddeddf. To see how the Act is having an impact, it is being evaluated. Mae'n cael ei gwerthusio i sefydlu'r modd y mae'r ddeddf yn cael effaith. As part of this evaluation, something called the Framework for Change has been developed. Fel rhan o'r gwerthusiad hwn, datblygwyd yr hyn a elwir yn fframwaith ar gyfer newid. This film explains what that is. Mae'r ffilm hon yn egluro beth ydy hwnnw. What is the Framework for Change? Beth ydy'r fframwaith ar gyfer newid? The Framework for Change is a story that tries to explain what the Act will do to improve well-being for people in Wales. Stori ydy fframwaith ar gyfer newid sy'n ceisio egluro'r hyn bydd y ddeddf yn ei wneud i wella llesiant pobl yng Nghymru. This helps us understand the ways that the duties and principles of the Act try to help people and communities. Mae hyn yn ein helpu i ddeall y dyllau y mae dyletswyddau ac egwyddion y ddeddf yn ceisio helpu pobl a'i cymunedau. The Act is about a sense of well-being and how people get support when they need it. Mae'r ddeddf yn wneud â synwyr o lesiant a sut mae pobl yn cael cymorth pan fydden nhw ei angen. This section provides examples of things that are included in each part of the Framework for Change. Mae'r adran hon yn cynnig enghreifftiau o bethau sy'n cael eu cynnwys ym mhob rhan o'r fframwaith ar gyfer newid. The Framework for Change has 5 key parts. 1. Guiding directions. This refers to the directions for changing the Act. These focus on independence, voice, safeguarding and making services accessible and easy to understand. This also focuses on a bigger role for voluntary organisation and workers who can ensure people's rights are respected. Mae 5 rhan allweddol i'r fframwaith ar gyfer newid. Rhif 1. Canllawiau cyfeirio. Mae hyn yn cyfeirio at y cyfarwyddiadau ar gyfer newid yn y ddeddf.
Mae'r rhain yn canolbwyntio ar annibyniaeth, llais, diogelu a gwneud gwasanaethau yn hygrych ac yn hawdd i'w deall. Mae hwn hefyd yn ffocysu ar rôl fwyaf ar gyfer sefydliadau a gweithwyr gwirfoddol a all sicrhau bod hawliau pobl yn cael eu parchu. Number 2, inputs. Workers in social care have the right skills and knowledge, making sure social services do what they say they will do. Make sure care and assessment focuses on what people need. Help carers get support they need. Support in improving advocacy services. Help safeguarding people become more effective. Rhif 2. Mewnbynau. Bod gan weithwyr ym maes gofal cymdeithasol o wybodaeth ar sgiliau priodol. Sicrhau bod gwasanaethau cymdeithasol yn gyflawni'r hyn y maen nhw ei addo. Sicrhau bod gofal cymdeithasol ac asesu yn ffocysu ar y hyn y mae pobl ei angen. Helpu gofalwyr i gael y cymorth sydd ei angen arnyn nhw. Cymorth i wella gwasanaethau eiriolaeth a helpu i wneud diogelu yn fwy effeithiol. Number 3, activities. Information and assistance must be accessible and appropriate for people using services. Assessments to focus on what the individual needs and try to meet those needs. Assessments for carers to identify the support they need. Care and support plans. Health and care services to work together more. Registers of sight impaired, hearing impaired and other disabled people. More prevention and user-led services. Complaints and advocacy services. Rhif 3. Gweithgareddau. Rhaid bod gwybodaeth a chymorth yn hygryn a ffridorol ar gyfer y pobl sy'n defnyddio gwasanaethau. Asesiadau i ffocysu ar yr hyn y mae unigolyn ei angen a cheisio diwallu'r anghenion hynny. Asesiadau ar gyfer gofalwyr i ganfod y cymorth sydd ei angen arnyn nhw. Cynlluniau gofal a chymorth. Gwasanaethau iechyd a gofal i gydweithio mwy. Cofrestrau o bobl a nam ar ei golwg, nam ar ei clyw a phobl anabl eraill. Mwy o wasanaethau atal a gwasanaethau dan arweinydd defnyddwyr. Gwasanaethau a chwynion ac eiriolaeth. Number 4, outputs. Services to focus on outcomes. Services to work together to support the person who needs help. Human rights to be a priority in social services. Single points of access to services. Focus on what matters to people. Prevention and early intervention based on people, their carers and the local area. Rhif 4. Allbynau. Gwasanaethau i ffocysu ar ganlyniadau. Gwasanaethau i gydweithio i gynorthwyo'r unigolyn sydd angen help. Hawliau dynol i fod yn flaenoriaeth ym maes gwasanaethau cymdeithasol. Mannau sengl, mynediad i wasanaethau. Y ffocws ar yr hyn sy'n bwysig i bobl a atal ac ymwiriad cynnar yn seiliedig ar bobl, ei gofalwyr ac ar yr ardal lleol. Number 5, outcomes. People are supported in their human rights. People are protected from abuse and neglect. Young people in care are supported into adulthood. Carers are better supported. Care plans based on what matters to people. Organisations work together more effectively. Community-led social care. Improved well-being for people who need carers and supporting carers who need support. Rhif 5. Canlyniadau. Pobl yn cael eu cynorthwyo a'i cefnogi yn eu hawliau dynol. Pobl yn cael eu hamddiffyn rhag cael eu hamdrin a'i hesgeilieso. Pobl ifanc sy'n derbyn gofal yn cael eu cynorthwyo wrth dyfu'n oedolion.
Gofalwyr yn cael gwell cymorth. Cynlluniau gofal yn seiliedig ar hyn sy'n bwysig i pobl. Sefydliadau i gydweithio'n fwy effeithiol. Gofal cymdeithasol dan arweinydd y gymuned. A gwell llesiant ar gyfer pobl sydd angen gofalwyr a chymorth a hefyd gofalwyr sydd angen cymorth. Conclusions. The Framework for Change describes the direction, inputs, activities, outputs and outcomes of the Act. The Framework for Change helps with the planning of the evaluation. The Framework for Change will continue to be updated as the evaluation is carried out. Casgliadau. Mae'r fframwaith ar gyfer newid yn disgrifio cyfeiriad, mewnbynnau, gweithgareddau, allbyniau a chanlyniadau'r ddeddf. Mae'r fframwaith ar gyfer newid yn helpu gyda chanllunio'r gwerthusiad. Bydd y fframwaith ar gyfer newid yn parhau i gael ei ddiweddaru wrth i'r gwerthusiad gael ei werthredu.